Ia, muai faatalofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso i lenei taeao. O fea se tafa o le lalolagi o lo o tou silasila mai ai i nei faamoemoe ua tapena i lenei taeao, ia, ona ua limavaivai foi ia tatou Ekalesia ma ae i ai se tofa i le Afioga i le Tiakono ma le Taitaifono ina ia faia se tausala online moomia ai so outou fesoasoani mai e ala i le faaleleia o le maota o le faafeagaiga. Ia, o le mafuaaga lena e tatalo atu ai ma le agaga maualalo i ou uso ma ou tuafafine, ou tama, tina ma ou aiga uma i atunuu mamao, tou maua lenei faasalalauga, ia tou agalelei mai, alolofa mai e ala i tausala online a Fao Asau Petelo Gatu. O si ou toalua lea e sau mai Mulifanua, ia, o ou tuafafine ma ou uso, ia, atoa ai ma e tutupu mai ia Gali ma Puapua, ia lea ua tou silasila mai i ai. O le faamoemoe la lena i le aso, tatalo atu ai ma le agaga maualalo, agalelei mai. O le fia faaleleia o le maota o le galuega, o le a lava se sene tou te aao i ai, taliaina ma le agaga faafetai. Ia, o le matou tala lea, agalelei mai le Atua i lo outou auauna atunuu faigata, ia, o sailiga manuia o mea nei o aiga, nuu, aemaise Ekalesia. Tatou valavala i o tatou nofoaga, tatou te feiloai pea i luma o tatou talosaga momoli. Ia, viia le Alii i Lona alofa ma Lona agalelei. Manuia ma ia soifua. Talofa lava, o au o Faasula Kalapu, ia, o lou aiga nei ma si au fanau, ia, o lou, o le matou aiga o Folasi Kalapu o le Vailele, ia, o ou matua o Lili ma Sio, ia, mai Faleasiu, ia, ma Faitagaloa Safune, ia, ma Vailele nei. Ia, afai lava o outou tagatagai ma silasila mai foi, ia, o lo o matou auauna lea i le i le tala i le i le Ekalesia Katoliko i Vailele nei, ia, o lo o faia se matou suegatupe, ia, pe $1 pe $2, ia, e tou te alolofa mai i lenei aiga ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Faafetai lava i lenei itula. E momoli pea faafetai i nai i le susuga le tiakono, ia faapea foi le mamalu ma le paia lasilasi o le o le aufaigaluega, ia ma lenei itula, ia e momoli pea se matou faafetai, ia i ia o lou igoa o Saisai Chris Vailele. Ia, e momoli atu ai alofaaga i uso ma tuagane. Ia, outou alofagia mai le aisiga a le a le matou Ekalesia Kakolito i le Tasi Tolu Paia i Vailele. Ia, o le a le aofaiga o lau foai, uso ma tuagane, ia, matou te talia ma le faafetai. Niu Sila, ia o Ausetalia i fanau ma latou taitoalua ma uso, ia alofagia mai le matou aisiga mo le tausailiga o se seleni aua le le faaeaina o le malumalu a le faafeagaiga, ia faapea foi le atunuu tele o Amelika, ia alofagia mai o lo o nofo ai uso ma latou taitoalua ma fanau, ia alofagia mai a le matou talosaga atu i se seleni, po o le a lau foai, ia matou te talia ma le faafetai. Ia o le matou talatalanoa atu lea, ia ma lou faaaloalo lava, faafetai, faafetai.